Prezidente Repúblika José Ramos Horta enkontru ho Primeiru-Ministru Xanana, hodi ko'alia kona-ba preparasaun ba komemorasaun 20 de Maio, no vizita Liurai Brunei Darussalam nian mai Timor-Leste iha tempu badak. Kinta-feira, loron 16 fulan Maiu tinan 2024, Prezidente Repúblika José Ramos Horta enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili. Hafoin enkontru, Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão informa preparasaun ba selebra loron restaurasaun independénsia 20 de Maio, no iha tempu badak Liurai Brunei Darussalam sei mai vizita Timor-Leste. Tanba ne'e, Timor-Leste iha onra boot ne'ebé hasoru Liurai Brunei Darussalam, ne'ebé ajuda ona Timor-Leste tama ba ASEAN. Tanba ne'e Timor-Leste halo festa boot hodi hatudu gratidaun no koñesimentu ba apoiu ida-ne'e. Informa Prezidente kona-ba loron rua ne'ebé importánsia ba língua portugeza, preparasaun hela. Ita ho onra boot sei hasoru, hatene, imi hatene tiha ona, señór Sultan Brunei. Sultan Brunei ne'e, imi di'ak ida ba Timor, apoiu ita-nia ingresu ba ASEAN, sei mai dia 20 loloos kedas. Molok ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta informa ona katak sei konvida Liurai Brunei Darussalam espesiál mai Timor-Leste hodi partisipa loron aniversáriu restaurasaun independénsia 20 de Maio. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.